Тесеп Владислав Кузьмин. Дьэрэ иккис эргиирдэрэ билин тутум өһөс тоббоско Айхал Бүлтээсэп уонна Владислав Кузьмин киирсиэхтэрэ. Айхал Бүлтээсэп кыһыл. Айхал Бүлтээсэп анараа өттүгэр барда. Шортига күөх ханан бара кыһыл муннуктан киирсэр. Бэтэрээ өттүгэр Владислав Кузьмин. Чурапчы улууһа. Бастакы түһүмэххэ Айхал Бүлтээсэп хайдах курдук тыҥааһыннаах киирсиигэ Владимир Федоровтыын киирсибитин көрбүппүт. Дьэ ол кэмтэн дьэ бу уол этин-сиинин чөлүгэр түһэрэн, олох регламены тутуһан, саамай сөпкө тутуһаммыт бу салгыы сэрибиэй быһыытынан күрэх халҕанарынан кини иккис кииситигэр Владислав Кузьмин таҕыста. Дьэ уонна көрөргө курдук Айхал Бүлтээсэ тэбилэдиир тэбилиир уол. Уонна олох соһон кылылын тардар курдук тардан ылан ыраас киэниэтистэ уонна бэйэтин турнирнай таблицатын тупсарар Айхал Бүлтээсэп үһэ Бүлүү. Айхал Бүлтээсэп кыайыыны ситистэ. Түһүлгэ киирэн иһэр Айсен Семенов. Владимир Федоров Ньурба, Айсен Семенов Ленев. Бэлэмнэнэр Павел Чурапчы, Дмитрий Ноев Чурапчы. Владимир Федоров маҕан эмиэ айхал бүттээсиптин Владимир Федоров бетонну киирсибиттэрэ иннигинэн Кыһыл муннуктан ыҥырыллар Владимир Федоров Ньурба. Владимир Федоров бордовой футболкалаах кыһыл шортиктаах Владимир Федоров киирэн иһэр. Уонна миэхэ бу көхсүнэн Боотур спортивный клуб диэн суруктаах Айсен Семенов Өлөөн улууһуттан Дьэ бу ыһыктылар барытын тэҥилээн Ыйааһынынан Владимир Федоров арыый ыарахан буолуон сөп ол гыммата Айсен Семенов арыый намыһах да буоллар быччыҥынан улаханнык баһыйтарыы курдук көрүннэх. Дьэ онон билигин дьаҕай киирсии буолуоҕа. Бу спортсменнар бэйэ-бэйэлэрин кытта иккиэн Уйбаан Билдискэгэ эрчиллэллэр, киирсэллэр. Ол гомондьа Владимир Федоров билиҥҥитэ иннинэ соһон Владимир Федоров бэйэтин соһон илдьэ баран иһэр курдук. Анньан тарданнарылан иһэр. Кэбэҕэстик. Күүс уоҕатынан барытынан барытынан баһайа тутан утулааччыны соһон Көөр Владимир Федоров. Түһүлгэ ырыллар Павел Друзьянов. Ныраны Чурапчы Халыҥыттан төрүттээх Павел Друзьянов ыҥырылынна. Павел Друзьянов бу көрсүһүүгэ кыайыыны ситиһэр. Сатыынньык оһуоҕунан бу куруктара эрдэ оҥоһулуу буолан Дмитрий Ноев туораабытынан кэннэ кытта киирсиэхтээх бэрээдэктэринэн быһалыы кыайыыны ылаллар. Арааһа тохтобул биллэрилиннэ. Пайтоҕус киириэҕэ холбонуоҕа.